вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачасене хӳтӗлемелли кунра пӗрремӗшсен фестивалӗ иртрӗ. Аталанса пыракан юхӑмра 4,5 ытла ҫамрӑк. Ятарлӑ ҫар операцине контрактпа хӑй ирӗкӗпе каякансене 50 пин тенкӗ пама палӑртнӑ. Ӑна хӑҫан илме пулать? Шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланичченех республикӑра ултӑ ача шыва кайса вилнӗ. Канаш, Куславкка, Красноармейски, Шупашкар тӑрӑхӗсенче синкерлӗ инкек сиксе тухнӑ. Раҫҫейри 73 регионтан ушкӑн килсе ҫитнӗ 1500 пӗрлешӳ. Сӑмах Чулхулара Раҫҫей промышленноҫӗн цифрӑллӑ индустрийӗ ятпа иртекен конференци пирки пырать. Вӑл виҫӗ куна тӑсӑлать. 71 тавлашуллӑ калаҫура 600 спикер сӑмах илет. Чулхулари ӗҫлӗ форума Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пыракан ушкӑн та хутшӑнчӗ. Федераллӑ налук службин Чӑваш Енри управленине вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенчен пӑрахӑҫламалли ӗҫпе ҫыхӑннӑ документсен 815 комплектне ҫитернӗ. Вӗсенчен 498-шне регистрациленӗ. 229-шӗ тӗлӗшпе вара хирӗҫленӗ. Ҫак тата ытти пирки вырӑнти хӑй тытӑмлӑх пурлӑхне ҫырса шута илмеллине йӗркелекен правительство комиссин ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗ тӗлне 425 хӑй тытӑмлӑх органӗ тӗлӗшпе пӑрахӑҫламалли ӗҫсене вӗҫленӗ. Документсен пуххине регистрацилеме хирӗҫленин сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Федераллӑ пӗрлӗхлӗ реестрта пӗтересси ҫинчен йышӑну туни ҫинчен кӑтарту ҫук. Учредитель пӑрахӑҫламалли баланса ҫирӗплетмен, кирлӗ ҫын электронлӑ алӑ пусман тата ытти те. Чӑваш Республикин муниципаллӑ нормативлӑ право акчӗсен регистрне кӗртме 5 000 майлӑ ҫирӗплетӳ хутне тӑратнӑ. Кунта ҫакна та палӑртмалла. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче вӑл е ку акт вӑйне ҫухатни пирки палӑртассипе тивӗҫлӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, 80 пин кирлӗ хутран 6 пинӗ ҫеҫ вӑйне ҫухатнине палӑртнӑ. Ку пӗтӗмпе те 7% ҫеҫ. Вырӑнта 14 енпе акт ҫирӗплетеҫҫӗ. Хысна тата налук енпе ӗҫсене йӗркелессипе 88 процент акт йышӑннӑ. Кунта Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Елчӗк тӑрӑхӗсем пуҫаруллӑрах. Ҫав вӑхӑтрах Элӗк, Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче ку ӗҫе тивӗҫлӗ йӗркелемен. Гражданла хӳтӗлев, пушар хӑрушсӑрлӑхӗ, синкерлӗ лару-тӑру тӗлӗшпе муниципаллӑ актсене сахал ҫирӗплетнӗ. Ҫак ӗҫсене тивӗҫлӗ йӗркелеменни муниципаллӑ районтан тӑрӑха куҫарнӑ чухне чӑрмав кӑларса тӑратать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Михаил Ноздряков ыйту ҫивӗч пулнине, ҫывӑх вӑхӑтра ку енпе татах та тӗл пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Центовская, Бахтияр Вильев. Чӑваш Енри муниципаллӑ округсем малашне шывпа тивӗҫтерекен пурлӑха республика харпӑрлӑхне куҫарттарасшӑн. Ку тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫула тухрӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче муниципаллӑ округсен депутачӗсенчен йӗркеленнӗ Канашӑн пӗрлехи комиссийӗ шыв ыйтӑвне уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Республикин Правительстви тӑрӑшнипе шывпа тивӗҫтерес ыйтӑва тимлеме пуҫларӗҫ. Ку ахальтен мар. Унччен маларах хыснаран ҫак объектсене тытса тӑма питӗ нумай укҫа тӑкнӑ иккен. Унсӑр пуҫне шыв пурлӑхӗн хуҫалӑхӗпе ӗҫлеме ӑста кадрсем ҫитменни палӑрмалла сисӗннӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, Шӑхасанта шыва тасатмалли сооруженисене санитари йӗркисене пӑсса пурнӑҫланӑ. Вӑрнарта каяшсене тӑкмалли шӑтӑка пӑхса хӑварман. Кире поселокӗнче те ку ӗҫе йӗркене пӑсса ирттернӗ. Ҫавӑнпа та комисси пайташӗсем муниципалитетсем хӑйсем тӗллӗн ку ыйтӑва татса параймаҫҫӗ тесе йышӑну тунӑ. Чӑваш Республикин парламентарийӗсем «Водоканал» предприятинче ӗҫлекен компетенцисен центрне ҫитсе курчӗҫ. Кунти паха опытпа усӑ курса пӗрлехи тытӑм йӗркелесе муниципалитетсенчи шыв сооруженийӗсене йӗркене кӗртсе туллин ӗҫлеттерсе ярасси пирки каларӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Председателӗ Леонид Черкесов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев. Ачалӑхран тӑнӑҫлӑх пуҫланать ятпа Шупашкарти ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци центрӗн картишӗнче уяв иртрӗ. Унта пухӑннӑ шӑпӑрлансем, паттӑрсен ачисем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫывӑх ҫыннисем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те унта пулса курчӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен мӑшӑрӗсем ачисемпе пӗрле уява пухӑннӑ. Вӗсен йӑл кулли ытлашшиех палӑрмасть. Сӑлтавӗ паллӑ ӗнтӗ, кил хуҫисене каялла таврӑнасса кӗтеҫҫӗ. Шӑпӑрлансем вара вӑйӑ, ташӑ картине хаваспах тӑрса ҫамрӑк артистсемпе хутшӑнчӗҫ. Вылямалли лапамсем те кунта ҫителӗклӗ. Спецоперацине хутшӑнакансен ҫемйисене эпир яланах тимлӗх уйӑратпӑр. Паянхи уява ҫак ҫемьесене, паллах, чӗнтӗмӗр ӗнтӗ. Паянхи уяв хӑйсен пӗрлӗхне туйма пулӑшать тата эпир юнашар пулнине туйса илме ҫемьесем пултараҫҫӗ. Ҫӗр ҫинчи пур ачан та кулмалла. Ку асфальт ҫинчи ӳкерчӗксен конкурсӗн ячӗ. Ҫавӑн пекех арҫын ачасемпе хӗрачасем валли квест хатӗрленӗ. Пазлсенчен ачалӑх сӑмаха пуҫтармалла. Кулӑ уйӗ, ташӑ хирӗ, эстафетӑсем, сӑн ӳкерӗнмелли ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Ташӑҫӑсен тупӑшӑвӗнчи чи илемлӗ хускану тӑваканнине палӑртрӗҫ. Раҫҫейре пӗрремӗш хут йӗркеленнӗ ҫӗршыв хӳтӗлевҫи фонд ҫинчен те каласа пачӗҫ. Унӑн филиалӗ Шупашкарти Мускав проспектӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Эпир вӗсене пурне те кӗтетпӗр, хӑйсене кӑна мар, кӗтетпӗр пӗрле ачисемпеле, арӑмӗсемпеле кӗтетпӗр пирӗн фондра. Яланах пулӑшма вӗсене эпир хатӗр. Кунта вӗсем ӗҫе те вырнаҫма пултарӗҫ, вӗсем пултарӗҫ тӗрлӗ майсем, пулӑшусене илме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта вӗсене кама та пулсассӑн, кирлӗ пулсассӑн инвалидностьне хатӗрлеме или кирлӗ тӗрлӗ реабилитационный оборудованисем те пама пултаратпӑр эпир ку фондра, пулӑшма пултаратпӑр вӗсене. Кӗтетпӗр вӗсене пурне те. Льется с высоты все на свете, все на свете сможем я и ты. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Петр Ильин, Борис Андреев. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ятарлӑ ҫар операцине контрактпа хӑй ирӗкӗпе каякансене пӗр хутчен тӳлекен тӗрев укҫипе хавхалантарасси пирки хушу кӑларнӑ. Республикӑри ҫар комиссариачӗ урлӑ каякансене 50 пин тенкӗ пама палӑртнӑ. Пӗлтӗрхи нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен хӑй ирӗкӗпе ятарлӑ ҫар операцине кайнисене пурне те ҫак укҫана пама йышӑннӑ. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова тӗреве илмелли йӗркепе массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансене тӗплӗн каласа пачӗ. Мобилизаципе, хӑй ирӗкӗпе контракт ҫирӗплетсе кайнӑ салтаксем халь пӗр шайра шутланаҫҫӗ. Ҫак пулӑшӑва социаллӑ уйрӑмсем урлӑ куҫарса параҫҫӗ. Ятарлӑ заявлени е тӗрлӗ документ пуҫтарма кирлӗ мар. Тӳлев банк картти ҫине ҫитес эрне вӗҫӗнче счет ҫине куҫма пуҫланине пӗлтереҫҫӗ Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинче. Ку пулӑшӑва пӗлтӗрхи 24 февральтен контракт алӑ пуснӑ салтаксем илме пултараҫҫӗ тата халӗ контракта ҫирӗплетекен салтаксем те пулӑшӑва тивӗҫлӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Ачасене хӳтӗлемелли кун Бердянск тӑрӑхӗнче пурӑнакансемшӗн те савӑнӑҫлӑ иртет. Чӑваш Енри пулӑшу Донбасс тӑрӑхне ҫитнӗ. Парне тӑвакансем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗ, Пӗрле фонд тата ытти ырӑ чунлӑ республика ҫыннисем. Чӑваш Ен ҫыннисем йывӑр лару-тӑрура пулӑшу кӳме яланах хатӗр. Кӗнекесем, тетрадьсем, тумтир, пылак ҫимӗҫ тата ытти те. Ку эрне пуҫламӑшӗнче ҫеҫ ҫак япаласемпе теҫетке-теҫетке курупка тултарнӑ пысӑк тиевлӗ машина Чӑваш Енрен Запорожье облаҫне ҫула тухрӗ. Ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн вара республикӑра пурӑнакансем тимлӗхе ытларах пӗчӗккисене уйӑрчӗҫ. Сывлӑх енчен хавшакраххисене те уйрӑм тимлӗх кирлӗ. Социаллӑ пулӑшӑвӑн килӗшӗвӗпе пӗрремӗш хутчен Чӑваш Республикинчен шефа илнӗ Бердянск районне реабилитаци хатӗрӗсене ячӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвӗ вырӑна ҫитнӗ те. Ачасене хӳтӗлемелли кун чӑн-чӑн уяв пулнине палӑртаҫҫӗ Бердянск районӗнче пурӑнакансем. Нам сейчас деткам привезли всем подарочки. Спасибо большое Чувашской Республике за их доброту, теплоту и за их поздравления, а также подарки. Кашни парнере чӑваш халӑхӗн юратӑвӗ, тимлӗхӗ. Вӗсене Бердянск районӗнчи хӗрачапа арҫын ачасене, нумай ачаллӑ ҫемьесене, ача сачӗсене, социаллӑ центрсене салатса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Сусметова. Пӗрремӗшсен фестивалӗ ҫак ятпа ачасене хӳтӗлемелли кун пысӑк уяв иртрӗ. Вӑл пӗрремӗшсен юхӑмӗ енпе паллашмалли лапам пулса тӑчӗ. Шупашкарти «Амазони» паркра ача сасси татӑлмасть. Пултаруллӑ та маттур ачасем кунта пухӑннӑ. Пӗрремӗшсен юхӑмӗ – ҫамрӑк ен. Апла пулин те вӑл Чӑваш Енре вӑй илет. Хальлӗхе республикӑра пӗрремӗш уйрӑмсене 131 шута илнӗ. 4 пин ҫурӑ ҫамрӑк ҫак юхӑма аталантарать. Вӗсен хӑйсен чӗнӗвӗ те пур. Крикнем «Я в движении!» Мы в движении! Мы в движении! Всегда! всегда в движении. Пӗрремӗшсен фестивалӗнче шӑпах ҫак юхӑмри ачасен пултарулӑхӗпе паллашма май пулчӗ. Эпир ашшӗ-амӑшӗсем те, ачасемшӗн те ҫак уявшӑн питӗ савӑнатпӑр. Пурте массӑллӑ эмоцисем илетпӗр. Пире пурне те килӗшет. Кӑҫалтан вара пирӗн ҫӗршывра «Движение первых» ятлӑ проект уҫӑлчӗ. Унта эпир советник директорсем те, активлӑ ачасем те хутшӑнатпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнатпӑр. Ачасем хӑйсен пултарулӑхне унта кӑтартаҫҫӗ. Юрӑ-ташӑ пӗрин хыҫҫӑн тепри. Пурин номерӗ те илӗртет. Ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнисӗр пуҫне ыттисен опытне шута илме те пултарчӗҫ. Ку фестиваль мана питӗ-питӗ килӗшет. Ку ташӑпа эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнмӑр. Ку ташши «Навстречу звездам» ятлӑ. Эпӗ тепӗр ҫул кунта килетӗп. Пире кунта питӗ килӗшет. Эпир кунта сӑвӑнатпӑр, ташлатпӑр. Все чудесно. Пӗрремӗшсен фестивалӗ пур регионта та иртет. Ҫӗршыв тӗп хулинче пушшех те. Мускаври лапамри пултаруллӑ ҫамрӑксемпе чӑваш ачисем ҫыхӑнӑва та тухрӗҫ. Тавра курӑма аталантармалли лапамсем те хатӗрленӗ кунта. Ҫамрӑксем медицина пулӑшӑвӗ пама вӗренчӗҫ. Маршал е старшинан мӗнле пакун пулнине тишкерчӗҫ. Шырав ӗҫӗсемпе те паллашрӗҫ арҫын ачасемпе хӗрачасем. Пӗрремӗшсен фестивалӗ хаваслӑ та тухӑҫлӑ иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Надежда Морозова, Борис Андреев. Хӗвел вӑйлӑрах хӗртни ҫынсене ҫыран хӗрринелле уттарать. Хӑш чухне вара киленӗҫ инкекпе вӗҫленет. Шел, ачасем те путаҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланман та-ха, анчах республикӑра 6 ача шыва кайнӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ юхан шывсемпе кӳлӗсенче путнӑ. Инкек вӑхӑтӗнче аслисем юнашар пулман. Кӳлӗ-пӗве пурӑнакан вырӑнтан инҫе мар. Ҫул ҫитмен ачасем. Пӗчӗкскерсем путнӑ пур тӗслӗхре те ҫаксем малта тӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пек пилӗк хӑрушӑ тӗслӗхӗ Канаш, Козловка тата Красноармейски районӗсенче пулса иртнӗ. Ачасем шыва кӗме юраман, ялта вырнаҫнӑ юханшывпа пӗвесенче путса вилнӗ. Юнашар ашшӗ-амӑшӗсем тата урӑх аслӑ ҫынсем пулман. Икӗ ҫулти ача Шупашкар районӗнче чӳречерен шыв бачокне ӳксе вилнӗ. Ҫак тӗслӗхпе следстви органӗсем Уголовлӑ кодексӑн 109 статйипе пӗрремӗш пайӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланать. Ҫитменнине тата ачасем каникулта. Умри виҫӗ уйӑх хаваслӑ ҫеҫ мар, хӑрушсӑр та ирттӗр тесен пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Ашшӗ-амӑшне калас килет, Тархасшӑн, пӗчӗк ачасене пӗччен урама ан кӑларӑр. Вӗсем ӑҫта, кампа кайнине тӗпчесех тӑмалла. Тата вӗсен ачасемпе ҫакӑн пирки калаҫмалла, вӗсен шыва кӗме юраманнине ӑнлантармалла. Аслисемсӗр, ашшӗ-амӑшӗсӗр шыва кӗрсен инкек сиксе тухасса пӗлтермелле. Ашшӗ-амӑшӗн яваплӑрах пулмалла. Пирӗн ачасен пурнӑҫӗ пирӗн алӑра. Енчен те вӗсем хӑйсен тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫласа пымасан ашшӗ-амӑшне уголовлӑ майпа явап тыттарма пулать. Инкек пулнине курсан вара пулӑшу чӗнме манмалла мар. 101 е 112 номерсемпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Кашни япалан хуҫи пур. Енчен те унта е кунта пӗр-пӗр япала тупсан вӑл сирӗн пулнине пӗлтермест. Ӑна хуҫине каялла пама тӑрӑшмалла. Мӗншӗн? Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Граждан кодексӗнче тупнӑ япала статья пур. Кун пирки нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ те. Унпа килӗшӳллӗн япала тупсан ҫакӑн пирки ҫухатаканна е ҫухалнӑ япалан хуҫине пӗлтермелле. Енчен те япала лавккара е транспортра тупсан ӑна сутуҫӑна, кондуктора е водителе памалла. Ытти тӗслӗх чухне вара полицие е вырӑнти администрацине пӗлтермелле. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Вӑл е ку япала тупнӑ тесе пӗлтерсен ҫеҫ ӑна ҫын хӑйӗнче тытма пултарать. Пӗлтерӳ хыҫҫӑн ултӑ уйӑхра хуҫа тупӑнмасан вара ҫын тупнӑ япалана хӑйӗнче хӑварма пултарать. Никама ним пӗлтермесӗр тупнӑ япалана хӑйӗнче хӑварсан ҫынна административлӑ тата уголовлӑ явап тыттарма пултараҫҫӗ. Камчатка тӑрӑхӗнчи тӗтӗмленӗ, тӑварланӑ, типӗтнӗ пулӑсене Чӑваш Ене илсе килнӗ. Хӗрлӗ тата хура вӑлча кӑмӑллатӑр пулсан Ҫӗмӗрле хулинчи лавккана васкӑр. Вӗсене йӳнӗрех хакпа туянма май пур. Лавккари сентресем пулӑран хатӗрленӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫпе иртен-ҫӳрене аякранах илӗртеҫҫӗ. Сывлӑхшӑн питӗ усӑллӑ хура вӑлчана 20 процент йӳнӗрех туянма пулать. Вӑл иммунитета ҫирӗплетет, нерв тытӑмне лайӑхлатать, ӳт тӗсне хитрелетет. Аслӑ ӑрурисемшӗн вӑл уйрӑмах усӑллӑ. Чавыча юратакансен те суйламалӑх пур. Сутлӑхра тӑварланӑ, вӗри тата сивӗ мелпе тӗтӗмленӗ чавыча. Тивӗҫлӗ канурисене ирхи вӑхӑтра 10 процент йӳнӗрех сутаҫҫӗ. Туянас умӗн ҫынсене ас тивме ирӗк параҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 2-4-мӗшӗсенче Ҫӗмӗрле хулинчи Жуков урамӗнчи 3-мӗш Б ҫуртри лавккара Камчатка тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ тутлӑ пулӑсене туянма пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.